Krzysztof, ile te szaliki kolorowe pan ma? Od 50 do 100. Dobra. I to są samce i samiczki, tak? Samce samiczki. To też pana obok? Tak. I tutaj jak? Tutaj od 20 do 200. Dobra, Samce to, za 200. to jest pocztowy, tak? Ten biały? No? To pocztowy ten biały, tak? Tak, pocztowe młode. Aha, dobra, młody. A tam ten czerwonoklasy to ten krótkodzioby, tak? Tak, samczyk i siwa samiczka. Dobra. To była parka, tak? Cała? Tak. Takie późne młode.